glorify your name. There is no other one like you, the one we can lean on to. Love that He gave to us. You say it's forever. We'll be together. If we trust to the Lord our God. Times of troubles come our way. He always hears our pain. Come to Him, rejoice, so tender. Jesus is the blessed Redeemer. For the Lord we live, His power and love to bear. There is no other one like you, the one we can lean on to. Love that He gave to us. It says forever we'll be together. If we trust to the Lord our God. If our faith is gone, we can never take His place that He has done. We must find a way, for then in heaven we can live in peace. There is no other one like you, the one we can lean on to. Love that He gave to us. It says forever we'll be together. If we trust in the Lord our God. There is no other one like you, the one we can lean on to. Love that He gave to us. He says forever we'll be together. If you trust to the Lord our God, trust to the Lord. There is no other one like you. Trust to the Lord. We trust in Him, our God. Mahoro. And congratulations, especially to Ndabakeje cyane cyane mwebwe you that have been baptized today. mwebwe mwabatijwe uyu munsi. There is joy in heaven today. Hari umunezero uyu munsi mu ijuru. And we're happy to be able to share this day with you. Kambere natwe duhimbawe no gusangira uyu munsi namwe. Thank you all for coming. Mwese mwakoze kuba mwaje. This is the title and the layout of my second book. Second. Yeah. Rero iki ni numutwe ugira kabiri w'icigwa cyane. One of the chapters w'igitabo cyanje kimwe rero mu bice byaco is the same title as the message this morning. Igitabo cyanje rero gifise igice kimwe
gifise umutwe uhwanye n'umutwe w'icigwa tugiye kwiga mbega ubuzima busobanuye iki mbega ni yahe nsiguro y'ubuzima. One of the other ones is what I will share this afternoon. Rero ibindi ni byo tuja gusangira kuri muhingamo. For the sake of time, I will make it a bit shorter than I usually do. Rero kubw'imvo z'umwanya ndaja kugerageza ndabigire bigufi. But I'm excited about this message. Ariko kandi ubu butumwa jewe burandyohera buranezera. It has been said byavuzwe that the two most important days in your life yuko ubu iminsi ihambaye y'ubuzima bwawe are the day you were born ni umunsi w'amavuko and the day you find out why. Ni umunsi uronka uwo mwubakana. Before we get into the message, let's have a short prayer ariko together. imbere yuko tuja kure dusenge. Dear Heavenly Father, Data turi mu ijuru we need your spirit. turakeneye mpemu wawe yera. Please lead us this time. Ndakwinginze utuyobore muri uyu mwanya In Jesus' name, mu izina rya Yesu. amen. Amen. Have any one of you heard about Ask Jeeves? Hari umuntu yoba Maybe yarumvise ibijanye n'iki kintu Ask Jeeves What about Google? canke Probably all of us, right? Google benshi murayizi. This is not as known, but this is another search engine. Rero ntikizwi cyane ariko n'urubuga rwo kurondererako nago nyene. It's a search engine that it's focused on you ask questions basically. N'urubuga ushobora kubarizako ibibazo. Some years ago, Imyaka iheze they published an interesting article barasohoye ikinyamakuru gitangaje cyane where they posted the top 10 questions that people were asking. bagerageje kwerekana ibibazo 10 biza imbere y'ibindi bibazo abantu babaza. This was based on a total of 1.1 billion searches in Ask Ibi Jeeves. byari bihagaze kuri biliyoni 1.1 cy'abantu barondera kuri urwo rubuga. I want to share some of the top questions that people were asking. Rero ngira ndabasangize bimwe mu bibazo biza imbere y'ibindi abantu bakunda kubaza. Is there a God? Is there a God? Mbega hoba hariho Imana? Do blondes have more fun? Apparently that was many people wondering about that. Abantu benshi bashobora kwibaza ivyo. What is the best diet? Mbega ni zihe mfungurwa nziza zibereye? Is there anybody out there, Ni ikintu cyari cyose hano some more life outside of this planet? canke ubuzima hirya nino. Who is the most famous person in the world? Ikindi ni umuntu rurangiranwa ku isi. What is the secret to happiness? Eka mbega nirihe banga ry'umunezero? Now, do you want to hear the number one question on the top of this list? Rero turagomba kumva ikibazo kiza ubwa mbere kuri urwo rutonde. What is the meaning of life? Ico naco ni iki ngo mbega ubuzima busobanuye iki? Ni yahe ntumbero y'ubuzima? People all over the world are asking these important questions. Abantu bose ku isi hirya nino barabaza iki kibazo c'ingenzi. All up through history, people have asked these important questions. Eka mbere no muri kahise abantu barabajije iki kibazo. Is there a God? What is the meaning of life? Ni kibazo kibaza giti mbega ubuzima busobanuye iki? Some years ago, Imyaka iheze there was a newspaper in the US. hari ikinyamakuru hariya muri leta zunze ubumwe za Amerika. They asked their readers, Babajije abayobozi if you could ask God one question that he would answer, ati hamwe wogira amahirwe yo kubaza Imana ikibazo kimwe ikwishure, what would you ask him? mbega wo yibaza iki? Imagine if you got a chance. I don't know what you would ask. Ni mwibaze hamwe woronka ayo mahirwe, sinzi kuri mwebwe ukaronka ayo mahirwe, If you could only ask one thing. maze ukabwirwa ubaza rimwe gusa. So, you know, people were responding. People were responding to this question. Abantu rero bari kwishura kuri iki kibazo, And then they calculated the result. They saw what was the number one question that people were maze asking. bagaheza bagaharura bakaraba ikibazo kize ubwa mbere abantu benshi bibanzeko. This is the answer. Iyi niyo nyishu rero. God, what do you want me to do with my life? Ati Mana ni giki wipfuza ko nkoresha ubugingo bwanje canke ubuzima bwanje?
What is the meaning of life? niki insobanuro How y'ubuzima? do we find true joy, meaning and peace? Mbega ni gute tubona kuri umunezero, amahoro? What is God's plan for my life? Mbega ni yahe migabo n'imigambi y'Imana ku buzima bwanjye? This is what we want to consider here today. Ibi nivyo tugira ngo tuzirikane uyu munsi. Some of you might recognize this man, Bamwe muri mwebwe bashobora kuba bazi uyu muntu, Jim Carrey, Jim Carrey. super famous Hollywood actor, Uyu ni umu acteur muri Hollywood azwi cyane. very successful in terms of Hollywood career, Yararaniwe cyane mu bikorwa vya Hollywood, very wealthy. kandi yatunganiwe, atunze. He said something very interesting. Yaravuze ikintu gitangaje cyane. He said, I hope everybody could get rich and famous Yagize ati je nizera yuko umuntu wese ashobora gutunga kandi akaba rurangiranwa, and will get everything they ever dreamed of, maze agashikira ibintu byose yipfuza mbere afite inzozi, so that they will know kugira ngo amenye that that is not the answer. yuko ivyo bintu atari yo nyishu. That is not the secret to joy and peace and Iryo meaning. si ryo banga ry'umunezero, amahoro no kumererwa neza. Okay, so what is the answer then? None nimba ivyo ari uko biri, inyishu ni iyi. What will give true meaning and joy? Ni igiki kizoguha koko insobanuro nyayo y'ubuzima n'umunezero? Unfortunately, millions and millions of people in the world today, Ikibabaje, ibihumbi n'ibihumbi by'abantu munsi kw'isi, they basically believe that human beings, mankind, we came from nothing. kuko usanga bizera yuko ikiremwa muntu cyavuye mu busa, We are here for no reason, tukaba tuhari atamvo, and we are going nowhere. kandi akaba atanaho twerekeza. It's a depressing view of life, really, when you think about it. Ibyo rero ku buzima bwawe ubyiyumviriye kuca wumva ko bitoroshye. But the good news of the Bible Ariko inkuru nziza ya Bibiliya is that there is more than that. nuko hari ikirengeye ivyo. The good news of the Bible Inkuru nziza ya Bibiliya is that we were created by the very hands of God. nuko twaremye n'ibiganza vy'Imana. After creating this world, Inyuma yo kurema isi, the creator of the universe, rero umuremyi w'isi n'ijuru he bowed down. yaciye afukama runama, He formed man with his own hands. maze abumbabumba umuntu n'ibiganza vyiwe, And he was breathing in the breath of life in the nostrils. amuhemukiramwo impwemu z'ubugingo. We are created in the image of God as Twaremwe mw'ishusho y'Imana, the crown of creation. kandi tuba abaremwe inyuma y'ibindi vyose. And the God of the Bible that created you and me, Kandi Imana yo muri Bibiliya yakuremye nanje ikandema, he also has a purpose for you. irafise intumbero ku buzima bwawe, He also has a plan for your life. irafise imigambi ku buzima bwawe. He wants to be actively involved in your life. igomba na ntaryo kwama ifise uruhara mu buzima The bwawe. God of the Bible, Kandi iyo Mana yo muri Bibiliya, the God of the book of Acts, Imana y'igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, is the same yesterday, today, and forever. uko yari irejo n'uyu munsi niko izohoraho ibihe bidashira. He wants to work powerfully in our lives today. igomba gukora mu buryo bw'inkomezi mu buzima bwacu uyu munsi, And through his word, kandi biciye mu ijambo ryayo he has given us the answers. yaraduhaye inyishu. Let me tell you the story of my teacher, David Ashrick. Reka ndakubwire inkuru y'umwigisha wanje David Ashrick. David. David. Izina ryiwe ni David. For many years growing up, Rero imyaka myinshi, his big passion was skateboarding. skateball, Skateboard, yeah. ibintu yakunda cyane kwari ugukina urwo rukino rwa skateball. Je nagonze, As a little kid, he loved to do skateboarding. rero nivyo yakunda cyane. And his dream Inzozi ziwe was to one day kwari kugira ngo umunsi umwe become a professional skateboarder. azobe umuntu rurangiranwa abifisemwo ubumenyi muri urwo rukino. When he was 18 years old, Akwije imyaka 19, his dream was fulfilled. inzozi ziwe zaruzuye. He moved to California Yaragiye muri California,
And he was a professional skateboarder. noneho yari umuntu amaze kumenyera urwo rukino. He was skating with some of the best skateboarders in the world at that time. ari kumwe n'abarurangiranwa muri urwo rukino muri ico gihe. He was a young, promising skateboarder. ariko kandi akaba ari umuntu akiri muto babonamwo kazoza muri ibyo. But he realized ariko yaciye atahura ko that this dream, n'izi nzozi it didn't give him the joy, the fulfillment that he had expected. zidashitse umunezero ngo n'ivyo yari yiteze. It did not give him the happiness, the satisfaction as he had imagined. ntibyamuhaye umunezero no kumva anyuzwe n'ivyo yari akeneye. So after a year in California, inyuma rero y'umwaka ari hariya muri California, he decided to quit. yaciye afata ingingo yo kuvayo. Instead, he turned to music. maze aca mu by'imiziki. He and some friends, they started a band. we n'abagenzi biwe batanguza umugwi. And you know, they started to get better and better. bararuranirwa muri ibyo bikorwa byabo. They were doing concerts. batangura gukora ibikorane bihambaye. They recorded a couple of albums. batangura gusohora za alubumu. And they were playing with some of the most famous musical bands in the US at that time. muri ico gihe barashoboye kuririmbana n'umugwi wari rurangiranwa muri ico gihe hariya muri Amerika. And he enjoyed, you know, playing in front of these crowds. maze aranezerwa kuko acuraranze imbere y'igugu ry'abantu. He enjoyed seeing his picture on the album. aranezerwa kubona amashusho yiwe kuri alubumu yasohoye. But again he realized ariko kandi yongera asanga this did not give the meaning, the purpose, the joy that he was looking ibi for. ntibishobora kuzana isobanuro n'umunezero yamye arondera mu buzima. So instead he tried, let's focus on academic success. noneho aravuga ati reka noneho mpindukirire ku bijanye n'amashuri kururanirwa biciye mu byo kwiga. So he started to work towards becoming a medical doctor. aca aratangura rero kugira ngo yitegurire kuzoba umudokteri. And it went very well for him. He was in the top of his class. kandi yari mu bambere mu ishuri ryiwe, wa mbere mu ishuri ryiwe. But again, this did not satisfy him either. ariko ivyo navyo nyene ntibyamumaze ico gishika yari afise. So he's wondering, what shall I do now? maze abandanya kwibaza ati none nkora iki noneho. And he was looking around, he was looking at people. maze yamarika aritegereza abantu. And he made an observation. akagira icyo akuyemwo muri uko kwitegereza. To him, it seemed like kuri we byasa nk'aho bisobanura that the people that were most happy yuko abantu banezerewe kuruta abandi were people that were in a romantic relationship. bari abantu bafise amajambo meza n'imigenderanire irimwo ubugwaneza. So he thought, I need to pay more attention to the girls. ati rero birashobora kuba ari gushira umwanya ku bigeme kugira ngo ushobore kuneze. And after a while, he found a girl, haciye akanya aba yamaze kwironkera umwigeme, a girlfriend, umwigeme bakundana. and they were really in love. bakundana koko. And he thought, okay, now I found it. This is it. ati noneho ndabironse n'iki rero nico narondera. But eventually he realized ariko yahavuye asanga he, in the end, didn't have that happiness after ku all. mpera ya byose wa munezero ntawe yaronse. So he was succeeding well with his dreams. rero yariko arashikira inzozi ziwe. Skateboarding, muri rwa rukino, music, mu miziki, the academic success. ibijanye n'amashuri, kuroranirwa mu mashuri. These things, if nothing should give him joy, this is like the things he most wanted to do in his life. ivyo bintu nubwo atakintu cyariko kiramuha umunezero ariko nivyo yagomba mu buzima. But again and again he was left with a feeling of emptiness. noneho uko yakomeza gutera intambwe muri ibyo akisanga atakintu na kimwe cy'umunezero afise muri we. This made him wonder, ibi rero byatumye yibaza, if these things can't deliver in my life, nimba ibi bintu bitashobora kugira ico bimpaye mu buzima, why should I keep on living? mbega jewe mbereyeho iki none. 24 years old, he's starting to think, ask himself this question. mu myaka 24 yari amaze atangura kwibaza ico kibazo. If something would give me joy, it would be these things. nimba hari ibintu byari kuma umunezero byari ibi, And yet I'm feeling empty. ariko rero aba ndagaragara nta kintu na kimwe. The Bible says Bibiliya ivuga ngo that God has put eternity in
our hearts. yuko Imana yasize ibintu byose mu mitima yacu. There is a space, I believe, in every human heart Ndizera yuko ikiremwa muntu cyose gifise agace that only God can fill. Agace Imana yonyene ariyo ishobora kukuzura muriko, ishobora kuja muriko. Turn with me to the book of Colossians. Tugende hariya mu gitabo c'Abikorosayi. Colossians 2, we're going to read a very interesting passage here. N'Abikorosayi 3 turaja gusoma imirongo idasanzwe. Starting with verse 8 and 9. Turahera hariya ku murongo w'8 na gushika 9. Abikorosayi 3 umurongo w'8 haragira hati ariko noneho mwiyambure nibi byose uburake kujingitwa urwanko rw'ubusa gucokorana kandi ntihakagire amajambo ateye isoni ava mu kanwa kanyu. 9 Ntimukabeshane kuko mwiyambuye umuntu wa kera n'ibikorwa vyiwe. Nimwakira ijambo ry'Imana. For in him dwells the fullness of the Godhead. Kuko muri we ariho huzurira byose byo mwito. In other words, mu yandi majambo, everything that God is, icyo cyari cyo cyose Imana iri, we see in the person of Jesus Christ. tukibonera mu bumuntu bwa Yesu Kristo. We see God's love in Jesus. Tubonera urukundo rwa Yesu rw'Imana muri Yesu. When we look at Jesus, we see God's compassion. Iyo twitegereje Yesu duca tubona impuhwe z'Imana. We even see God's wrath, God's justice on a few occasions. Eka mbere turabona n'uburake bw'Imana n'ubutungane bw'Imana iyo tubonye Kristo. Now notice verse 10. None nimwumva uyu murongo w'10, ijambo ry'Imana riravuga ngo and you are complete in him. Yeah. Ni igice cya kabiri cy'Abikorosayi umurongo w'10 hagira hati kandi munengeserezwa no kumubamwo. The Bible says 5 words in English. You are complete in him. Hano Bibiliya igira iti mwebwe munengeserezwa no kuba muri iwe. Every human being wants happiness, wants joy. Umuntu wese akeneye umunezero, akeneye kumererwa neza. Meaning and purpose. Akeneye kugira insobanuro n'intumbero. But I believe the answer is only Jesus can make us complete. Ariko nizera yuko Yesu Kristo wenyene ari we ashobora gutuma tunengesera. Only Jesus can make us whole. Yesu Kristo wenyene ni we ashobora kudushitsa ku rugero rwuzuye. Jesus is the only one that can fill that emptiness that is in every human heart. Yesu Kristo ni we wenyene ashobora kuja muri cya kibanza kigaragara umuntu wese afise. Think about it. Nimwiyumvire kuri ico kintu. Who is better equipped to fulfill the longing desires of the human heart than him who made the heart to desire? Mbega turashobora kuba mu by'ukuri dufise icyiyumviro cy'umwana w'umuntu w'umutima w'umwana w'umuntu, umuntu wenyene Imana yipfuza ukwaba. I'm convinced that the only one rero inyishigira iti umwe gusa that can truly satisfy the human heart ndashobora kuzura kunengesereza umutima w'umuntu is the one who created it. Ni uwamuremye n'umuremye wiwe. Amen. So let me tell you the end of David's story. None nkundira mvuge ya igisozera kuri ya nkuru. At the age of 24, ku myaka 24, after being left empty when fulfilling his dreams, mu gihe yari yashitse ku nzozi ziwe zose ariko akakomeza kumva hari icyo abuze, he's asking, why should I keep on living? ati none ni kubera iki ndiho. One day God impressed him maze umunsi umwe Imana iramugendera to pick up a book from his bookshelf. Iraheza imurungika gutora igitabo mu rutonde rw'ibitabo byiwe yari afise ahabishingura. The book, The Great Controversy by Ellen White. Ico gitabo naco cyari intambara ihambaye c'umuhanuzi Ellen White. He thought this was a stupid Christian book that he was never planning on reading. Maze yiwe yibwira ati iki nico gitabo kitakwiye kuntesha umwanya ngo ndagisome. But that night he started reading. Ariko uyo mugoroba atangura gusoma ico gitabo. In 2 weeks he read the entire book. Mu ndwi zibiri yari ahejeje ca gitabo cyose. He went and bought a Bible.
maze aja kurugura Bibiliya. And in the Bible, Maze muri Bibiliya, in Jesus, muri Yesu, he found the only one that can truly satisfy your heart, acabona ushoboye kumumara inambu y'ubuzima bwiwe, that can give you complete and lasting joy. umwe ashobora gutuma unengesera akaguha n'umunezero w'akaburarugero. He became a pastor, Maze acika umupasitoro, and since that time he has traveled around the world, kandi uhereye ico gihe agenda hirya nino kw'isi, encouraging people to choose Jesus today, atera intege abantu ngo nimuhitemwo Yesu uyu munsi, telling people that Jesus is the answer. abwira abantu ati Yesu niwe nyishu. Now, do you know what is the first lie in history? Mbega urazi ikinyoma ca mbere mu mateka y'isi, In the history of the world, mu mateka y'ino si? we often think you shall not die. You shall not die, we often Ati say. ni benshi twiyumvira ngo ni ca kindi kivuga ngo ntimuzopfa. And that is true, but there is one more lie at the same time there. Yego ivyo nivyo, ariko hari ikindi muri uyo mwanya dukeneye kumenya. The serpent said, has God really said you shall not eat of every tree of the garden? Ya nzoka iravuga ngo ni koko Imana yababwiye ngo ntimukarye igiti carico cose co muri iri tongo. And he tells them that, hey, if you eat of this fruit, Maze iragira ati nimwajya kuri iki your eyes will be open. amaso yanyu You azihweza, will be like God. muzoba nk'isumba vyose. In other words, your life is gonna get better. Mu yandi majambo ni nkaho yariko iramubwira ngo ubuzima bwawe buzoba bwiza. This is a lie about the character of God. Ico ni kinyoma ufatiye ku myifato y'Imana This is a n'imico. lie that says that God is keeping away our happiness. Iki ni kinyoma kitubwira yuko Imana ishira kure umunezero no kumererwa neza mu buzima. Says that following God is not the best way to live our lives. Mu yandi majambo iki kinyoma kivuga ngo gukurikira Imana bisobanura kutabaho ubuzima bunezereje bwiza. But this is a lie. Iki ni kinyoma. It's a lie that Satan has repeated all up through history. Ni kinyoma Satani yakomeje gusubiramwo mu mateka y'isi. And a lie that he oftentimes even make Christians believe in to some degree in their lives. Kambere ni kinyoma n'abakristo bamwe bamaze kucakira yuko atawunezererwa mu mwami. But the Bible is clear. Ariko Bibiliya iratomoye. Delight yourself also in the Lord, Nimunezerererwe mu mwami, and he shall give you the desires of your heart. kandi nawe azobaha ivyipfuzo vy'imitima yanyu. Commit your way to the Lord. Nimumuragize inzira zanyu, Trust also in him, maze umwizigire, and he shall bring it to pass. nawe azobaha kuroranirwa. Turn with me to Psalm 34. Tugenda hariya muri Zaburi 37. I want to read one of my favorite verses. Ndagomba kubasomera umurongo wanje unezera. Psalm 34, we're going to read verse 11. Turasoma umurongo wa 11 wa Zaburi ya 37, umurongo wa In some 11. translation, it's verse 12. Mu bindi bitabo hari ayandi maversi usanga ari umurongo wa 12. The Bible says, for the Lord God is a sun and shield. Bibiliya iravuga ariko abagwaneza bazoragwa igihugu. Psalm 34, 11 or 12. 11 in English, yeah. Mu Cyongereza ni 11. Oh yes, wait a second. Okay, so 84, 11. The Lord God is a sun and shield. The Lord will is at Psalms 84. Psalm 84. Ni mirongo 84. 84. It's gonna take a while. 84 84 and then 11. umurongo wa 11 or 12. na 12 kuko uhoraho Imana I think ari it's 11. I izuba. think it's 11. For the Lord God is a sun and shield. Kuko uhoraho Imana ari izuba, The Lord will give grace and glory. uhoraho azotanga ubuntu n'icubahiro. Only a few things which he will hold from them that walk uprightly. Ntazogira iciza na kimwe yima abagenda batungana. Is that what it says? Mbega nico bivuga? Muri No, he? what does it say?
No good thing with God withhold from those who walk uprightly. nta kintu ciza atazoha abantu biwe. Yet many times as Christians, ariko rero ibihetangabo byinshi nk'abakristo we live our lives as if the verse said some good things will God keep withhold from you when you follow him. nkaho umenga twibwira yuko ari ibintu bimwe gusa tuzoronka. We want to go to heaven. tugomba kuja mu ijuru. We believe heaven is going to be a good place. We talked about that yesterday. twarabonye ejo ko ijuru azoba ari ikibanza ciza. But somehow we think, ariko rimwe na rimwe tukibaza, if I really follow God, hamwe no kurikira Imana, if I follow everything God tells me to do, nkakurikira ivy'Imana yambwiye gukora, I don't know about that. singene bizoke. I'm going to miss out on some good things in my life. ivyo bizotuma nanje ntashobora gushikira ivyiza abandi baronka. Isn't that true? Isn't that what we do sometimes? ivyo siko tubikora rimwe na rimwe. That is the lie of the devil repeated. ariko ico ni kinyoma ca wa mubi. That is not true. ikosa ukuri. You will show me the path of life. In your presence is fullness of joy. mu bwiza bwawe niho hari umunezero, niho umunezero wuzurira. At your right hand there are pleasures forevermore. kandi mu kiganza cyawe cy'uburyo niho hari umunezero gushika umunezero wiyongera ku wundi. The sinful pleasures of this world rero bya bitunezera by'iyi si may give you some happiness, birashobora kuguha ku rugero runaka umunezero, but not fullness of joy. ariko atari umunezero wuzuye. The sinful pleasures of this world bya bintu by'icyaha bituhimbara by'iyi si may give you happiness for some time, birashobora kuguha umunezero mu bihe bimwe, but not forevermore. ariko atari igihe n'ikindi. Only in Jesus muri Yesu gusa you find complete and lasting happiness. niho usanga ukunengesera k'umunezero. I saw some hilarious pictures online one day narabonye amafoto ku murongo ngurukana bumenyi of some children y'abana that were disappointed because their parents were restricting them. tanezerejwe n'ingene abavyeyi bagira ivyo bababuza. This boy is very sad because he's not allowed, his mom doesn't allow him to eat trash. rero uyu mwana yarashavuye kuko umuvyeyi wiwe atamwemerera kurya bya bintu bakunda kurya bikanye. This boy is very sad because he wants to swim, but he can't swim and it's 6 degrees in the water. rero uyu nawe yarashavujwe kuko atashobora koga kandi mu by'ukuri amazi yarakanye ku rugero rwa degre 6. And he thinks, bakamubuza maze akibwira ati, and he thinks his parents are ruining his life. abavyeyi bambuzi bibagomba kunyononera ubuzima. This boy is crying because he wants to eat battery for breakfast. rero uyu mwana ariko ararira ngo kubera ko atari karahekenya bateri nk'ifungurwa zo mu gitondo. This boy wants to eat cat food. uyu nawe agomba kujinja zakayabu bimuteye kurira kuko babimubujije. And his life is destroyed because he's not allowed to jump on the bus that he sees on the TV. none rero ubuzima bwiwe ngo buri mu ngorane kuba abavyeyi bamubujije ngo ntusimbire muri bisi abonye irikirarengana muri televiziyo. And finally, look at this boy on the right here. eherabo w'iburyo. This is the face of someone whose mom wouldn't let him hold his own poop in his hands. eherabo uyu nawe ariko arira nk'ugandaye kubera yuko kubera yuko bamubujije gutega amazira ntoki. Parents usually know better than their children, right? abavyeyi mutegerezwa kumenya rero ibijanye n'abana. Thankfully, we get a little bit wiser as we grow up. rero iyo tugiye turakura turaheza tukagira ubwenge. But isn't this what we do with God sometimes? ibi nivyo rimwe na rimwe dukora n'Imana mu bihe bimwe bimwe. We are complaining with God because he doesn't allow us to eat cat usanga food. turiko dodombera Imana ko itubujije kugimbwa indya z'akayabo. We are angry with God because we can't hold our own poop. eka mbere tugasanga twarakariye Imana kuko itubujije kwisiga umwanda wacu. Do you know how big the universe is? mbega murazi ingene itazanure ringana? Billions and billions of galaxies. zirimwo amagalaxy bihumbi n'ibihumbi.
We can't even fully grasp how huge, how many stars, how many planets. It's huge. ntidushobora mbere no kumenya inyenyeri zirigize kuko nitazanure nyene. God created all of that. Ariko Imana yaremye ivyo bintu vyose. God upholds the universe. Kandi Imana niyo ireruye ikirere. Do you know how big your brain is? Mbega urazi ingene ubwenge bwayo bungana? It's roughly 1.5 kilo. Ni rimwe n'ibice bitanu kilo, ni ukuvuga ubusa butatu. And yet we think we know better than God. Ubwo n'ubwenge bwacu tugace twibaza ngo rero ngo turazi Imana. May God forgive us Imana iduharire for cyane thinking that we know better than our Creator. kuko twibwira ngo turazi kurusha umuremyi wacu. Than our Creator that created us with the capacity to experience joy and peace and love. Imana yaturemanye ububasha bwo kunezererwa no kuba mu mahoro. He knows best what is for our good. Kandi irazi neza ivyo tubera vyiza. But what do we give up when we give all? Quote from Steps to Christ. Mbega ni gute dutegerezwa kubitanga byose? A sin-polluted heart for Jesus to purify, to cleanse by his own blood. Cyaha gishikaniwe Yesu Kristo kugira ngo gishobore gutunganywa no kwezwa. And to save by his much less love. Maze ngo dukizwe n'urukundo rwiwe rw'akabura rugero. And yet men think it hard to give up all. Ariko abana b'abantu bakomeza kwibaza yuko ari bidashoboka kumwegurira byose. I'm ashamed to hear it spoken of. Kambere jewe nterwa isoni no kumva ivyo bivugwa. I'm ashamed to write it. Mbere biranantera isoni kubyandika. God does not require us to give up anything. Imana nta kintu yadusabye ngo tuyitange. That it is for our best interest to retain. Choba ari cyiza kuri twebwe hamwe twokigumya. In all that he does. Ariko mu byikora byose. He has the well-being of his children in view. Ikomeza kwiyumvira kumererwa neza kw'abana bayo mu byimviro byayo. And listen to the last part. Ariko nimwumve kano gace gasozera. Would or I wish that all who have not chosen Christ nipfuza yuko bose batohitamwo Kristo might realize abatahisemo Kristo bomenya that he has something vastly better to offer them. Yuko ifise ibintu by'intangaro byo kubaha than they are seeking for themselves. Abantu gusumvya ivyo abantu bironderera. Amen. Amen. What Jesus has in store for your life Ivy'Imana yateguriye ubuzima bwawe is much better ni vyiza cyane than anything else you could experience if you chose your own way. Kukintu cyarico cyose wewe wokwipfuza guhitamwo hamwe wohitamwo mu mahitamwo yawe. My message today in one sentence. Ubutumwa ndabashikiriza mu ijambo rimwe. True joy, meaning and fulfillment. Rero umunezero w'ukuri ubusobanuro hamwe n'isohorozwa canke ishika are found in Christ and his plans for my life. Ishika y'intumbero y'ubuzima bwacu tuyisanga muri Kristo hamwe no mu migambi yiwe ku buzima bwacu. Amen. Amen. I say that not only because of all those Bible verses. I say that not only because of David's testimony and many other people's testimonies that I know. I say that also because that's also my own experience. I had many blessings growing up. In a country that is often ranked among the very happiest countries in the world. In a good family, 4 siblings. Many nice experiences together. We traveled to some 20 countries. But
By God's grace, I always did well in school. ariko ubuntu bw'Imana bumfata ndi ku ishuri. The doors were wide open for me to study medical school for free, like my brother, to become a medical doctor if I wanted to. Imiryango yari yuguruye hamwe na mwene data ko twokwiga ibijanye n'ibyo buvuzi tukazoba abaganga. Sports was my big passion. Sport ni byo ibyamuhimbara, especially football. Na cyane cyane umupira w'amaguru. And year after year I was the top scorer on my team. Imyaka yahaye yindi usanga arije ninziza ibitsindo byinshi. My dream was to become a professional football player. Jewe rero icyifuzo cyanjye kwari kuzoba umukinnyi w'umupira w'amaguru rurangiranwa. And I was a talented young player. Kandi nari mfise amatala yo gukina umupira. But at the age of 17, ariko ku myaka 17, God drastically changed the direction of my life. Imana insaba guhindura intumbero y'ubuzima bwanje. And looking back today, noneho uyu munsi witegereje, I can say there were many blessings before that. There were many joys before that. ndashobora kuvuga ko hari iyindi minezero n'imigisha imbere y'ivyo. But that's nothing compared to the joy, ariko ibyo sinobigereranya n'umunezero, to the meaning, to the purpose n'intumbero y'ubuzima bwanje that I experienced after I fully decided to follow God's plan for my life. ndabamo inyuma yo gufata ingingo yo gukurikira Yesu Kristo. I wouldn't choose any other plan for my life today ndashobora guhitamwo iyindi ntumbero y'ubuzima bwanje umunsi than God's plan for me, gusumbya umugambi Imana yantoreye, because I know kubera ko nzi that the life my creator and redeemer ko ubuzima bwanje umuremyi n'umucunguzi leads me to live yandongoreyemwo kubamwo is the best life I could ever live. nibwo buzima bwiza nkwiye kuba. And my friends, none rero bakundwa, that is true also for you. ico ni cyukuri no ku buzima bwawe. Every single one of you in this room today, umuntu wese ari hano muri kicumbu uyu munsi, or watching online, dukurikirana ku murongo ngurukana mumenye, the plan that your creator and redeemer has for you imigambi Imana idufitiye canke igufitiye is the best life you could ever live. niyo migambi myiza ukwiye kubamo. He has faith adventures prepared for you. Hano ibijanye n'ibi byo kwitega wateguriwe. For all of us that looks very different. Twebwe twese usanga turi mu budasa butandukanye. But you can be sure there are big blessings in store for you. Ariko utegerezwa kuba ufise ubushizi bw'amanga yuko ari mezagiro idasanzwe mu Mana. So how do we know God's plan for our lives? Mbega ni gute tumenye imigabo n'imigambi y'Imana ku buzima bwacu? That's a big question. Ico ni kibazo kinini. We don't really have time to explain that. Nta mwanya dufise ngo kubisobanura. But last week I recorded a presentation on that topic, how to know your calling at the job at church. You can find it on YouTube. Rero indwi heze naratanze ikigwa megira giti ni gutumenye umuhamagaro wawe. How to find your life calling. Mbega ni gutumenye umuhamagaro w'ubuzima bwawe. But God has a calling for you. Kubera ko Imana ifise umuhamagaro guhamagara. He calls you to serve. Kandi yaguhamagariye kuibera umusuku. He calls you to use your talents to make a difference for eternity. Yaguhamagaye ngukoresha impano zawe ngushireho ubudasa. I want to close with a story. Ngomba rero gusozera n'iyi nkuru. If you see someone next to you that looks a little bit tired, you have my permission to wake them up a little bit. Ni wabona mwicaranye n'umuntu hasa nk'uwarushe ndaguhaye uburenganzira umukangure. You never want to miss the climax of a sermon. Kugira ngo ntahombe kuri iri jambo risozera ikigwa. So there was a church, they were gathered together for worship. Ryari ishengero rikoranye ririko rirasenga. And the pastor came up to the pulpit. Maze umupasoro araza ku ruhimbi. And he said that one of his dearest childhood friends was visiting the church today. One of his dearest childhood friends. Umwe mu bagenzi biwe bo mu bwana nawe yari muri iryo shengero. So he invited him to come up and share some words with the congregation. Aramuhamagara ngo aze hano kugira ngo basangire amajambo amwe n'abari mu ikoraniro. So an elderly man came up. Maze wa muntu araheza araza. And he started to share a story acatangura gusabikanya n'abaraho inkuru of a man and his son, y'umugabo n'umwana wiwe, and the friend of his son. n'umugenzi w'umwana wiwe. They were sailing out on the sea one day. Bari bicaye ku kiyaga umunsi umwe. But as they were out on that sea, mu gihe rero baraho bicaye,
kind of very quickly, a bit surprisingly, a storm came in very fast. maze haza umuyaga waje mu buryo butunguranye. The wind got stronger and stronger. kandi ukomeza kuba uteye ubwoba cyane. The waves got bigger and bigger. maze imifunda irushiriza kuba myinshi. And even if this man was an experienced sailor, maze nubwo uyu muntu yari umuntu akunda kugira ama experience, he could no longer control the boat. ibi ntiyari shobora na buhoro buhoro shobora kubandanya tumbereza kato yari karakoresha. So the boat was tipping over. kubw'ibyo kato gaca karatemba. The father and the two children, they fell into the water. wa mwana na babana babiri bose mu mazi. Thankfully, he managed to put the boat back in position. dushima ko yongeye kugarura ubwato mu buryo bwategerezwa kuba burimwo. He climbed up in the boat again. maze yongera asimbira muri bwa bwato. He grabbed a rescue line. aheza afata uburyo bwo kwicungura canke bwo kubutabazi. And he wants to try to rescue the boys. kubera ko yipfuza akoresheje ubwo buryo ngo atabare babana. The waves are pulling them further and further away in different directions. noneho imifunda yari kirabasuka ijya nino. And the man has to make the most difficult, painful decision of his life. maze uyu mugabo byamusaba gufata ingingo y'umubabaro idasanzwe mu buzima bwiwe. He needs to decide yategerezwa guhitamwo canke gufata ingingo. who is he going to try to save first. ati muri aba ninde ndi bucungure canke ndi butabaro bwa mbere. And he's thinking to himself, maze akibwira ubwiwe, my son is a Christian. ati mwana wanje ni umukristo. I'm pretty sure that if he would die today, sinkekeranya ko nubwo yopfa uyu munsi I would see him in heaven one day. nzomubona mu ijuru umunsi umwe. But he also knows ariko kandi yarazi the friend of his son yuko umugenzi w'umwana wiwe is not a Christian. ko atari umukristo. But he thought maybe he could become a Christian one day. maze nawe akibwira ati kumbure uyu hari igihe azocika umukristo umunsi umwe. Of course, this goes very fast in his mind. ego n'ibyo ibi byarihuta mu bwenge bwiwe. And as the elderly man is telling this story, rero igihe yari karavuga iyi nkuru, there are some young people, they were sitting in the back and they were not really listening first. hari abakiri bato bicaye hari inyuma kandi bariko barumviriza. But now he's really starting to get their attention. maze muri ako kanya abatanguye kubigarurira icyizere, ni ukuvuga bamutega yombi. The man makes his decision. maze wa mugabo afata ingingo. He cries out, aravuga, I love you, son. ati ndagukunda mwana. But then he first throws the rescue line to the friend. ariko kandi mpisemwo gutabara umugenzi. Thankfully, he's able to save the friend. mu by'ukuri yarashoboye gutabara wa mugenzi wiwe. But unfortunately, ariko mu buryo bubabaje, there wasn't time to also rescue his son. nta mwanya wari ukiriho wo gutabara umwana wiwe. And the body of his son was never recovered. kubera ko umubiri w'umwana wiwe utongeye kuboneka kandi. So he tells this story, aravuga iyi nkuru, and then he says to the audience, maze abwira bara, how great is the love of God that he would do the same for us. mbega ingene urukundo rw'Imana arakabura rugero kuba yakoze ivyo kuri twebwe. He sacrificed his son to give us a rescue line. yatanze umwana wayo w'ikinege kugira ngo natwe duha akaryo ko kurokoka. Accept his salvation today. nimwemera agakiza kiwe uyu munsi. And so he walks down from the pulpit maraheza arava ku ruhimbi. after the service. inyuma y'igikorwa y'integuro, Two young people from the back, abantu babiri bari bicaye inyuma. they go up to this elderly man baca baragenda kuri uyo mukurambere. and they says to him, that was a nice story, sir. baramubwira ati yari inkuru nziza. But who would have done something like that? ati none ninde yari gukora ibintu nk'ibi? Nobody would truly have done something like nta this. muntu n'umwe yoshobora gukora ibintu nk'ivyo. The elderly man, he looks at them maze wa mukurambere arabitegereza, and then he says, arababwira I am that man. ati uyo muntu ni jewe. And the pastor of your church pastoro w'ishengero ryanyu
is the boy that was saved. ni wa wundi narokora mu mazi. I love the words of Paul. Ndakunda ya majambo ya Paulo. He who did not spare his own son, itashoboye kwimana umwana wayo, but delivered him up for us all, ikamutanga ku bwacu, how shall he not with him freely give us all things? ni gute izotwima byose dukeneye? Of course, the God that loved us that much, rero Imana iradukunda cyane, urukundo rw'akaburarugendo. He is gonna lead us the best path we could go. niyo izoturongorera mu nzira ibereye itumbereye dukwiye gucamo. So my appeal to you today umuhamagaro ndabahamagara uyu munsi is to choose Christ ni guhitamwo Kristo and his plan for hamwe your life. n'imigabo yiwe n'imigambi yiwe ku buzima bwawe. That's where you're gonna find true meaning, joy and purpose. aho niho uzobona ubusobanuro nyabwo bw'ukuri n'intumbero y'ubuzima bwawe, Greater than you could find anywhere else. kandi ni mu buryo bwagutse udashobora kuronka ahandi hantu hariho hose. We're gonna hear a special music right now, tugomba twumve ururirimbo uyu mwanya, and as we do, I encourage you to fill out the decision card. nca ndabaha ako kanya mu gihe bariko baracururanga ngo mwuzurize utwo dupapuro mwese mwahawe, And make the decisions that the Holy Spirit is impressing you to make today. kugira ngo mpemu yera akurongorera ko zo gufata uyu munsi. So we're going to listen to a song, turaja kumviriza ururirimbo, and then after the song we'll have a word of prayer. So the decision number 2, rero ingingo ya kabiri, I want to follow through on the decisions that God has called me to make. ati ngomba kugendera mu ngingo mu ntambuko nafashe Imana yanshoboje gufata. What decisions has God impressed you to make this campaign? mbega nizahe ngingo Imana iriko iraguhimiriza ngo ufate muri ibi bikorana? I want to plead with you on behalf of Christ today. ndagomba gusaba Kristo uyu munsi Make those decisions kugira ngo ufate izo ngingo and decide that you are actually, you're not just gonna say I'm gonna do this, rero uraja kuvuga ati ibi nzobikora, but you are actually gonna follow through with those decisions. ariko kandi urashobora kunanirwa muri izo ngingo. Don't leave this campaign the same as you came. rero saba ntusige ibi bikorane ntibigusige nk'uko wabitanguye. Don't leave this campaign forgetting about what God spoke to you during this ntuve muri meeting. bino bikorane utakiriye icyo Imana yaguhishuriye. That is what Satan wants you to do. ahubwo yaguhimiriza kutabikora ni Satani, But God is calling you and me ariko Imana iraguhamagara nanje kampamagara ngo to determine in our hearts kugira ngo dufate ingingo mu mitima yacu, to follow through with those decisions, kugendera muri izo ngingo, to move forward with those decisions. turamirize muri izo ngingo twafashe. By God's grace, kubw'ubuntu bw'Imana, this is only the beginning iyi ni intango gusa of a powerful new start in your life. mu buzima bushasha ugiye gutangura mu buzima By bwawe. God's grace, there are many more blessings in store in your future. kubw'ubuntu bw'Imana hari iyindi mihezagiro izigamijwe ku bwawe. By God's grace, there are many more blessings in store for this church. kandi kubw'ubuntu bw'Imana hari imigisha myinshi itunganijwe ku By bw'irishengero. God's grace, there are many more blessings kandi kubw'ubuntu bw'Imana imigihezagiro ni myinshi in store for the work here in Burundi. mu kigega kubw'igikorwa hano mu gihugu cy'u Burundi. God has great plans. Imana ifise imigabo n'imigambi myiza. Let's not miss out on those plans. reka rero ntituba bahombe kuri iyo migabo n'imigambi. And if you want to prepare for baptism ni waba wifuza kwitegurira umubatizo naho nyene or rebaptism, canke kongera kubatizwa, join the decisions of the people up front here. rero kugira ngo wifatanye n'aba bari hano imbere, If God is calling you to do that, please make that decision today. Imana ntiyabiguhamagarira iyo ntambuko nayo nyene uyifate. And finally, bwa nyuma I want to encourage you to decide to study the Bible with someone. turagutera intege ngo ufate ingingo yo kwiga Bibiliya na mugenzi wawe. This is the end of the campaign, kubera ko turi ku musozo wa bino bikorane,
but may it only be the beginning of our study of God's word. ariko bishobora kuba intango yo gutangura kwiga ijambo ry'Imana. If you missed some of the presentations, ni waba utashoboye gukurikira bimwe mu vyirwa, please go to understandprophecies.com and watch the YouTube videos. genda kuri uru rubuga ushobore gukurikirana amavideo ahari, and share the blessings with your friends. maze usangize imigisha n'abagenzi bawe. Amen. Amen. So, if you want to make the first decision with me today, ni waba ugomba gufata intambuko ya mbere cyo kimwe nanje uyu munsi, I want to choose Christ and his plan for my life. ngomba guhitamwo Kristo n'imigambi yiwe ku buzima bwanje. Then I want to invite you right now, ndagomba kuguhamagara ubu, if you want to answer that calling from the Holy Spirit today, ni waba ugomba kwikiriza uyo muhamagaro uva kuri mwe muyera uyu munsi, to just stand to your feet where you are. urahagurukira ku birenge vyawe aho uri. If you want to say, I want to choose Christ and his uvuga uti plan for my ndakeneye life. guhitamwo Kristo n'imigambi yiwe mu buzima bwawe. Amen. Amen. And finally, ubwa nyuma, as we hear the song, igihe bagiye kuvuza ururirimbo, if God has called you or is calling you this campaign to make some significant, some important decision in your life, nimba Imana iriko iragusaba muri ibi bikorane ngo ufate intambuko, ingingo zidasanzwe ku buzima bwawe, that you want to say, yes, God, I really want to make this decision with your help, maze ukavuga utego mwami ndagomba gufata izi ngingo kubw'ubufasha bwawe, then I want to invite you as we listen to the song to walk up front and I will have a special prayer for you. mu In gihe that. baririmba weho ndagutumirira ngo uce utere intambuko uze hano imbere kugira ngo, So as soon as they start singing, you can start coming up. ubwo rero baririmba namwe mutere If intambuko. you have some important decision this campaign that God is haba hari calling you to make. ingingo zidasanzwe ugomba gufata muri ibi bikorane. Live out thy life within me, O Jesus, King of kings. Be thou thyself the answer to all my questionings. Live out
Amen. Thank you for that beautiful song. And give a last invitation before we pray. turatanze ubundi butumire bwa nyuma imbere yuko dusenga. If there is someone else, nihaba hari uwundi muntu God has called you to make some important, significant decision this campaign. Imana ikabiri kiguhamagara gufata ingingo idasanzwe muri ibi mu gusozera ibi bikorane. That you want to make, please come right now and we'll have a prayer for you. Turapinginga ngutere intambukuze hano ubwo tugiye gusenga. Whether you sit in the very back, ushobora kuba uri hari inyuma, or in the middle of a row, cyangwa uri hagati na hagati mu maranje, please come. Ndapinginga nguze. And we'll pray for you. Amen. Kuko ngomba kubasengera. Amen. Amen. Anyone else, please come before we N'uwundi wese nimuze. I don't need to know what it is. You know the decision in your heart. Niwe uzi ingingo wafatiye mu mutima wawe. It's not an accident that you came here. Erega si kubwisanganya kuba uri hano. God had a purpose with you for coming. Imana irafise intumbero kuba washoboye gushika. God had a message for you. Kandi Imana irafise ubutumwa kubwawe. God had decisions for you. Kandi Imana irafise ingingo kubwawe. And that God has an important future for you. Please come. Please Kandi iyo come. Mana nigufitiye kazoza kari mu ivyizigiro. Ndakwinginze ngutere intambukuze. Today, if you hear His voice, do not harden His heart. Kandi uyu munsi ubwo mwumva ijwi ryayo mwoye gukomantaza imitima. Behold, now is the accepted time. Kuko iki arico gihe cyo kwemererwamo. Now is the day of salvation. Uyu niwo munsi w'agakiza kawe. Last call. Do we have one more person? Umuhamagaro wa nyuma kumbure hariho uwundi muntu twiteze. Whether you are young or old, please come. Ushobora kuba ukiri muto canke uri mu zabukuru. Amen. Amen. Was that the last one? Or do we have someone on the way? Mbega ho hakiri uwundi ari mu nzira. Brethren, as we are closing this gathering, I feel and I'm impressed to speak to you because it is good to be in this meeting, but also it is more good if we finish this campaign and you have taken a strong decision for your life. And let me tell you, maybe you may be thinking if it is right or wrong to come here. But the voice that you used to hear in this place, from this evening, you will not again listen to those voices. And maybe this was a chance that God has created before your eyes. The fact of you being here today could be the reason why you have to come here in front, so that the servant of the Lord, as he will take us through a prayer, he may pray for you as well. Birashoboka abandi bakaba bashobora gutahura ikirundi, ariko uzirikane kuba hano kwawe si kubwisanga. Nihaba hari ingingo ukwiye gufata, uyifata uyu munsi kuko niwo munsi dusozerera ko bino bikorane. Hari ikintu nakomeje kwiyumvira, hamwe woba warabaye muri bino bikorane tugashika no kuri uyu munota, aya majwi wakomeje kumva akagira umuhamagara ati ngira ndagusengera, maze ugakomeza kwiyumya. Ndakumenyeshe ko mu masaha za kuza aya majwi nusubira kuyumva, kandi bizofata igihe kugira ngo aya majwi wongere uyumve. Ikibazo nibaza rero, kuba hano kwawe kuzoba kwakumariye iki? Nimba n'isengesho risozera, kuko iri niryo songesho rya nyuma tugomba dusenge kubw'umuhamagaro no kwatura umugisha ku bantu b'Imana babanye natwe. None hamwe ivyo wobihomba, mbega ibindi bimaze iki? Ibindi vyamaze iki? Hamwe ivyo mwocika bahombe kuri vyo, ibindi bisobanuye iki mu buzima bwacu? Kubera kenshi na kenshi nkunda gukora ibikorano, ndabibutse
inkuru meruka hari mu ntara y'igihugu ya kera, ubu ni muri Gitega, yari intara y'igihugu ya Mwaro. Nakoze ibikorane, abantu benshi barumviriza, benshi bariyegurira Imana. Mbere no ku munsi wo kubisozera turahamagara nk'uko ndababwira ati iki nico gihe cyo kubasengera kugira ngo dusozere ibikorane. Abo umwami yavuganye nabo baraje, ariko hari abandi bakomeje kwibaza ngo hazobaho ikindi gihe. Maze gutegura mu myaka 2 ko nosubira Mwaro, banyandikira byarananiranye, ntibirashoboka ko nshobora gusubira Mwaro. Ejo hahise bariko barantelefona ati turakwinginze ugaruka Mwaro, nibura uzohamare umunsi umwe gusa, ntidukeneye kumva insiguro z'iminsi myinshi, umunsi umwe. Ariko nagira ndababwire ko inyishu nabandikiye nuko bidashoboka n'uyu munsi umwe muri uyu mwaka. Ndavye urutonde rw'ibikorwa, none namwe tumaranye 3 mwagize neza kuza, kandi izo 3 zirarangiye. Nihaba hari ikintu wari ukwiye guharanira, iri sengesho ryo gusozera. Mwemwe yaba yavuganye n'umutima wawe, ndakwinginge ngutera intambuko uze, as I call my elder to come here so that we may pray, because I think everything has been understood and now we are clear before the eyes of the Almighty. We did whatever it was supposed to do. I thank God for Emmanuel. I thank God for Oliver. I thank God for JOAKIM. And also I thank God for you also being attending this gathering. But if there is something that you cannot purpose to miss, closing the prayer of this campaign, please, if you feel and you sense the presence of the Lord is impressing you to come here in the front, please welcome. You are welcome. Thank you. Thank you. If you're able to, you can kneel down as we pray. God, we are rejoicing with you today. First, for all the precious people that have committed their lives to you through baptism. And also for all the important decisions that we have made. God, you had a purpose for us coming here. And you have a purpose you want to come out of this time. We pray that your purposes, your plans, what you intended, turasenze tuvuga duti imigambi yawe, imigabo yawe wipfuza kuri twebwe will be accomplished ngo ishigwe mu ngiro through your power, biciye mu bubasha bwawe, through your guidance, hamwe no mu burongozi bwawe, through your spirit. no muri mpemu wawe. Thank you so much urakoze cyane for the big things that you have in store. kubw'ibintu bihambaye wasubije itoto. Thank you for the promise. urakoze kubw'amasezerano Philippians 1:6. Abanyafilipi 1:6, being confident of this very thing, that you who began a good work in us, you will complete it. I want to pray, claim that promise, especially for those who have walked up front, that you may empower them to follow through with these decisions, so that Satan will not hinder them, distract them, discourage them, but that you will empower them to follow through, to finish strong, so that we all, one day soon,
can meet you in the sky tuze tugusanganire mu bicu and be brought home maze tujanwe iwacu to the amazing place muri cya kibanza cy'igitangaza that you are preparing for every single one of us. wateguriye umwe wese muri twebwe. May Jesus' death and sacrifice ndakwinginze ngo urupfu rwa Yesu Kristo n'ikimazi ciwe not be in vain for us. ntibibe iby'imfa gusa kuri twebwe. May we be there kugira ngo abeho tuzoba that glorious day. kugira ngo ubwiza tububeho. This is our prayer iri ni ryo sengesho ryacu in the precious name of Jesus. mu izina ry'agaciro rya Yesu Kristo. Amen. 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 God bless you. Imana ibahezagire.